lamhruainak kan co ih, cule kum 2026 a ni thumnak tiang rori khal in thlengtertu kan Pathian a si ruangah hmaisa bik ah a hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Cule tuizan hi si kan pawlkom ih zan ih Zoom ih kan khawmnak ding ih a hmaisa bik a voikhatnak khal si. Himi hi a sunglawi nasa ih, cule cuvek caan rori ah kei tla Thuthang ṭha nan hnenah phuang leh sal dingin caan ka rak co hi Pathian hnenah lungawi thu ka rak sim rero si, ka lungawinak bik khal ra si. Ziangahtile, Thuthang ṭha phuan hi Pathian ih talent in pekmi si vekin ka phur takmi khal si. Cumi ah kum thar a voikhatnak Zoom ih khawmnak ka rak co mi hi, ka lungawi tuk rori si ti hi hmaisa bik ah ka rel duh ve fawn ih, cutivek ih ṭuanvo neitu pawl, caan zemtu pawl par khalah khal tam zet lungawinak ka nei si ti hi ka sim duh ve fawn si. Sile, thudang ah kan feh nawn lo ding ih, Pathian ṭongkam, Pathian thu ah kan feh cih mai ding ih, tuizan ih ruatkhawm tlang ding ka hrilmi kan rak tar zo vekin suahlannak, kan Baibal catlang ding cu suahlannak 33 cang 12 ihsin cang 17nak tiang kha a si ding ih, a siar belte lawng cu cang 15nak lawng kha ka siar ding ih, a rel phah in kan zoh vivo ding si. Pathian ṭongkam kan rak ngai ding, Pathian ṭongkam siarnak ka run nei ding. Suahlannak 33 cang 15. Cule Moses in a hnenah, "Ka hnenih na tel vivo lo ding a si ahcun, hitawk ihsin in hruai so hram aw hlah. Hitawk ihsin in hruai so aw hram hlah," ti kha Moses ih au aw si, King James in ka siar. Pathian thu kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Tuizan ah ruatkhawm tlang ding ih thulu ka rak tarmi kan rak hmu zo ding ih, cucu ziang si ti le, Bawipa na tel lo cun kum thar sung hi kan feh vivo ngam lo. Khatlam kan rel si le, Bawipa, nangmah na tel lawnglawng ah kei na fapa, na fanu hin kum thar hi ka feh vivo ngam ti kha tuizan ih kan zoh khawm dingmi si. Pathian hmaiah bomnak dil in thlacamnak kan nei ta pei, thla kan cam ding. Lei le van sersiamtu le ziang hmuahhmuah tlun thuneitu le ukthluhtu Pathian Bawipa, na ṭhatnak co tlak kan si lo nain in coter ih, Bawipa, nangmah ih kutcak umpi telpi lamhruainak ruangah kum hlun tla kan thlah thei. Cu lawng hman si lo, Bawipa, nangmah ih zaangfahnak thotho in kum thar khal kan lut ih kan hmang thei. A ni thumnak tiang rori khal na lamhruainak kan co si. Kan lungawi tuk, Bawipa, cu ruangah na hmin kan lo thangṭhat, sunlawinak le ropinak hmuahhmuah kan lo pek si. Cu lawng hman si lo, Bawipa, tuizan ah sun ni vui kan tlanlennak in hruai hnuah zan daithiang na tuahmi sungah na fate kan sinak vekin nangmah thangṭhatnak ding ih caan ṭha in pekmi, Zoom in timtuah sakmi sungah na mi le fa hiti zat rori, Bawipa, na run hip khawm ih nangmah thangṭhat ding in hruai khawm ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim si. Tuizan ah Bawipa, thil dang tuah dingmi tam zet lakah nangmah ih Thuthang ṭha ngai dingah le na hnen thlacam ding ih kan rat ih kan zir duh vekin na Baibal hmangin na salpa na ṭongkam, ka ṭongkam hmangin nang phuang aw suak in zirh in duhmi, theihter in duhmi, hi kum thar na tuahmi in pekmi sungah nangmah ih duhdan Moses nun vek ih kan hman thei suaknak dingah tuizan ih Thuthang ṭha kan ngai dingmi na malsawmnak in pe hram aw. Cutiin na sunlawinak hi hmuahhmuah si dingah na kut thianghlim ah ziangkim lo hlan phah thawn rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Leitlun ih a ummi minung kan zate hin Pathian lei le van sersiamtu le ziangkim ukthluhtu Pathian ih zaangfahnak le a ṭhatnak hi a tlangpi thu in kan co thluh si. Cucu Mirang in general an ti tio, a tlangpi in kan co thluh zia hi kan hmu thei, khui ah maw kan hmuh ti le tahṭhimnak ah tui kum thar kan hman theimi, kum thar sung kan luh theimi hi kanmah Pathian fa, Pathian a biatu pawl lawnglawng in hi kum thar hi kan lut ih kan hmang a rak si lo ih, leitlun ih ummi zate a dammi hmuahhmuah cun hi kum thar hi kan rak hmang thluh si. Khami kha zum lotu pawl kha an hmang ve si. Cumi kha khatlam kan rel si le Pathian ih a zaangfahnak a lengtermi a tlangpi thu si. Cumi ciah cu Matthai bung 5 cang 45 kan siar si le Jesuh amah rori in Pa Pathian ih, kan Pathian ih leitlun mizakip hrangih mi ṭha siseh, mi ṭha lo siseh, zate hrangih a ṭhatnak a lengternak kha Jesuh amah rori a relmi kha kan hmu si. Cucu ziangtin a ti ti le Matthai bung 5 cang 45 ahcun Jesuh in, mi ṭha siseh, mi ṭha lo par khalah ni na tlanter, Thil ṭha a tuahtu siseh, thil ṭha a tuah lotu par khalah ruah na surter ti kha Jesuh in amah rori in a relmi kan hmuh si. Asile Pathian in cutiin a ṭhatnak general kan timi a tlangpi thu a langtermi ruah ni asilole kan damnak ti vek pawl tla hi hmuahhmuah hi ziang hrangah si pei ti le cu a tlangpi thu in hi pawl hmuahhmuah hi Pathian ih a langternak le in peknak sanmi zumlotu khal an rak co vemi hi ziang dang hrangah si loin amah a umzia kha, amah hi control thluhtu, leitlun uktu, leitlun tuahtu a sizia langtertu ding ih a tumtahmi a si ruangah kha pawl hmuahhmuah kha langternak kan hmu. Cumi cu Tirhthlah bung 14 cang 17 kan siar si le kan hmuh theimi cu thil ṭha a tuahmi a ti. Thil ṭha na tuahmi in nangmah a um, a um ti kha a langter a ti si Baibal in. Thil ṭha a tuahmi in amah a um ti kha a langter ringring a si a ti. Curuangah Pathian a umzia hi khui in kan hmu thei ti le sersiammi in siseh, kan parih ni a tlantermi a ṭhatnak hmuahhmuah tla hin cuih a tlangpi thu kan timi general ih a ṭhatnak hin kan hmu kan co thluh si leitlunmi hmuahhmuah hin. Asile, cuti asile, Pathian faate kan si man, Pathian neitu kan si man hi a um pei maw? Ziangahtile zumlotu in an rak co ve si, zumtu in kan comi, kum thar kan hman theimi an hmang ve, an lut ve thei, kum hlun kan thlahmi 2025 ni 365 tla an thlah ve thei, kan hman ve, an hmang ve. Cule ni an ngahmi kan ngah, kan ngahmi an ngah ve, ruah kan ngahmi an co ve. Khatlam tla cun zumlotu khi David siangpahrang Saam ngantu hman in ziang a ti ti le cu harsatnak a vun ton lai, a kiangkap a vun thlir tikah keimah hnakin zumlotu pawl an lian sawn, an neinung sawn ti tiangin khatlam ah a relnak um si. Cuti asile zumlotu pawl in teh cuvekin Pathian zaangfahnak an co ve, an hmuh ve a si cun zumtu kan si man, Pathian faate kan si man hi a um a si tiin thusuhnak um thei. A phi cu a um lutuk e, um lutuk e timi si. Pathian faate pawl cu Pathian in khatiin a tlangpi thu men lawng ih pekmi zumlotu pawl khal an coban vemi lawng cotu kan si lo. A sunlawi zia cu ziang in pe ti le special an timi rangin a hran rori in zumtu cu Pathian ih ṭhatnak kan co si. Cumi a tum bik cu Fapa in pekmi kan neihmi rundamnak a si. Kan tuahmi pakhat hman um lo. Cumi kha a tampi special in pekmi le pakhat. Cule cumi tampi lak ih tuizan ih kan thutlangpi le kan rel dingmi thu a kaih awmi pakhat cu ziang si ti le zumlotu pawl ih an neih ve ban lomi Pathian in special in pekmi cu ziang a si ti le kuatkhat Piter bung 2 cang 3 ah kan hmuh theimi cu mi zaangfah thiamtu Bawipa a si zia cu nan tep ngah zo a ti. Zumlotu pawl ih an neih lomi Pathian in in pekmi a um cu special kannih cu. Ziang a si ti le tep theinak si, Pathian ih ṭhatnak tep theinak, siar theinak a si mi rangin feeling kha kan nei si kannih cun. Tunah zumlotu pawl hnenah va feh awla, tui kan comi a cotu pawl hnenah khin va sut bang awla. Aw, na dam tunah, cule thil na cinmi khal a karh zot zo. Na lian tla, na lian zet awl, na thil timi tla an tluang zet zo awl va ti awla, a lo san dingmi cu zumlotu cun kan tep ngahmi Pathian ṭhatnak kha an tep ve thei lo ruangah an lo san dingmi cu ziang a si ti le cu annih cun, aw, ka zuamnak ruangah, ka thiamnak ruangah, cumi ka ti ruangah, cutu ka tuah, cuti cu, cu an ti thluh ding. Asinain kannih Pathian faate pawl cu Pathian in special tam zet lei pakhat in pek vemi cu, cuih Pathian ih a ṭhatnak, a zaangfahnak kan parih a langtermi kha siarthiam dan in neihter a si, kan siarthiam a si, kan tep ngah a si. Cumi kan tep ngah ciah khan zo hrangah a sunglawi lala, zo hrangah a hlawk ti le kanmah si. Ziang ruangah maw? Cumi Pathian ih a ṭhatnak, kum hlun kan thlah theinak pawl, general ih an comi an siarthiam lo ban kha kannih cun, aw, Pathian ruangah si, kum hlun ka pah tlang ngah, ka pah tlang thei, kum thar ni thum tiang ka thlen thei ti pawl hmuahhmuah kha kannih cun Pathian a si ti kha theih theinak, tep theinak kha kan neih ruangah lungawi in kan khat ih cuih lungawinak cu kanmah ih hlawknak, Pathian naih sinsinnak ah le Pathian duhdawt sinsinnak, Pathian a tumzia theih sinsinnak ah cu pawl kha Pathian in in tuahsak special ih in pekmi si. A riahsiat thlak zet cu Pathian faate ti aw cing ih tam zet in cuti vek ih Pathian ih in pekmi thluasuah hi zumlotu pawl vek ih nun hmang kan tam zet si. Thluasuah siar thiam lo, thluasuah tla hi zianghman siar lo ih a nungmi zumtu hi kan tam ngaingai si. Cumi kha a poi zetmi si. Siar thiamtu cun lungawinak kan hmu ringring ti kha thuhmaihruai ka rel duh. Curuangah tuizan ih kan zoh dingmi kan thutlangpi kan Baibal catlang rilmi ah hin Israel mipi pawl hin Pathian ih umpi zia kha, umpinak ruangah kha an siar thiam dingmi hrimhrim, an theih thiam dingmi maw, an tep ngah zo tuk nain an siar thiam dingmi a si nain an siar thiam lomi thil pakhat rak um cu e. Cumi cu zumtu pawl ih kan cawn lo dingmi ziang a si tile, hitawk bung 33 kan zohnak ah hin Israel pawl hi an suah, Egypt ihsi an suah thawk ihsin hi bung 33 an thlen ah hin thla li hrawng lawng a si. Ziangruah tile bung 19 kan siar sile Sinai kiangkap an thlen ah khan thla thum a si zo. Hitawk bung 33 ahcun thla li hrawng a si. Cutikah hi thla li hrawng an thlennak ah hin Pathian ih cahnak le Pathian ih umpi telpinak kha an tep maw? Tep tuk e. Pathian ih umpi telpinak ruangah si lo sawm Egypt ihsin an suah ngah. Pathian ih telpinak ruangah si lo sawm Egypt ihsin an suah ve tein Tipi Sen kha chahsak a si, leiro an feh. Pathian ih umpi telpinak ruangah si lo sawm ti kha an ton ve tein tithlum an nei ih lungpi par tidai pek an si, sun ah mero, zan ah meifar, mana ih cawm an sinak hmuah kha Israel pawl in thla li, thla li khengte an tep zo, an hmu zo nain Israel faate pawl in thluasuah an siar thiam lo. Ziangtin kan hmu thei tile, bung 24 cang a cemnak verse kan zoh asile, Moses kha Pathian in ka hnenah ra awla, ni 40 zan 40 hmang dingin Israel faate pawl hrangih tuah dingmi pe ding ih pawlawknak nei ding a kawh ih Moses a kai ve tein Israel faate pawl khan khai Pathian kha amah si in hruaitu ti kha theifiang lonak, thluasuah siar thiam lonak kha an neih, an nun ih a um lo ruangah Mosi a um lo ve tein Mosi kha anmah hruaitu taktak vekin an neih ih Mosi um lo tein ziang an tuah cih tile, kha ra uh law, kan hruaitu ti kan neihmi Mosi kha a hlo zo. Ra uh law, milem tuah uhsi, Aaron hnenah feh in milem tuah uhsi, an ti hngal si. Curuangah hi bung 32 kan zoh tikah hin milem an rak tuah ih nasa zet an rak hlawr lai ah Pathian in Moses hnenah tlangpar ah ziang a run ti tile, kha ka hruaimi mipi pawl khi zoh thlang aw, in phatsan a si, milem tuah in an duhduh, an hlawr ih an cangvai a si, ka that thluh ding. Curuangah nangmah ci ihsin midang, nangmah ci ihsin ka pungter ding ih ka lo thluasuah ding a ti. Pathian thinhngennak a rung thleng cih si, thluasuah an siar thiam lo ih Pathian an challenge cih, Pathian kha ziang siar lo ih a nun an hman cih ve tein Pathian ih thinhngennak a rung thleng ih Mosi kha a biak hngal tikah Mosi a rung ṭum, cuticun a rung ṭum ih a rung hmu taktak. Cutawk ih Pathian ih a sim lai hmanah Mosi khan, Moses khan, Pathian nangmah in in hruai ih hitawk that men dingah midang pawl an ti ding si tiin ngaithiam a dilnak kan hmu zo. A rung ṭum taktak ih Moses kha 32nak ah maw? A rung ṭum ih a rung hmuhmi cu taklawng an umzia, an rak hlawr dutdo zia kha a rung hmuh tikah a thin a hngen tuk ve Moses khal. Cutikah lung pahnih Pathian ih pekmi thukham man kha a dengkuai. Asinain Moses cu Pathian neitu a sinak kan hmuh theimi cu cutluk in thinheng pittawp in um ve hmansehla Pathian ka siatsuah thluh a timi kha 32 cang 32 kan siar a si ahcun Moses in ngaithiam a dilsaknak kan hmu si. Ziangtin a dilsak tile, Bawipa, ngaithiam hngai hram aw, na ngaithiam lo ding asile, vancung ih na hmin ngannak khan keimah hi in phiat men sawn aw, ka hmin kha rak thai hlo men sawn aw, ti tiangin Moses khan mipi pawl kha a dilsak hrihnak kha kan hmu. Cumi ciah in 33 a rung thlen ciah khan Pathian in ka siatsuah ding a timi pawl kha Moses in hitin a dil ih a ti ruang tak ahcun Pathian in a run ti thlangmi cu ziang a si tile, kha cuti asile siatsuah na duh si lo, cutin i dil a si ahcun 33 cang 2nak ahcun kha ka lo hruai nun lo ding keimah in vancungmi lawng ka thlah thlang ding, 33nak ahcun, 33 cang 3nak ahcun kha cawi le khuite umnak ka lo tinak nanmah lawng nan feh thlang ding, ka lo fehpi nun lo ding. Hi miphun pawl hi lungruh an si ti kha Pathian in Moses kha a dilnak ihsi a run lehmi kha kan hmu thei. Curuangah tuizan ih kan zir duhmi le hitawk ih thazaang kan lak duhmi cu Moses in a theihfiangmi kum thla li sung ih Pathian ih hruainak ruangah, telpinak ruangah hi pawl hmuahhmuah kan thleng thei timi a theihfiangnak ruangih Pathian cutivek a thinhngennak par ih a tang laimi khualtlawnnak ding kum 40 a tang laimi pawl ih a fehnak ding hrangih Moses in Pathian kha a dilsalnak khalam kan rel sile, a lehnak, respond a tuahnak kha Moses ih a neihmi nun kha hi kum thar kan hman lai dingmi ve ah hin kan hman ve, cumi nun thawn kan feh ve thiamnak ding ih tuizan ih tumtahnak ih hi thulu tarmi a si ti kha kan rel duhmi le Moses nun ih kan vun lak dingmi a si. Asile pakhatnak ah ziang ruangah kan feh vivo ngam lo kum thar sung hi kan thei em em ih a pakhatnak cu ziang si tile cu kan hmailam ah hin ziang thil a ra ding ih ziang thil a thleng ding ti minung pakhat zohman in kan theih ih kan hmuh thei lo, kan theih lo ruangah nang le kei hin Pathian thawn kan feh ngam lonak a si ti hi pakhatnak ah kan zoh dingmi si. Cucu khui ah kan hmu thei tile cang 12 le cang 13nak kan hmu thei. Kha khatin Pathian Moses kha mipi pawl hruai aw, feh aw, vancungmi lawng ka thlah ding ih ka feh nawn lo nan hnenah, a ti ve tein Moses in cang 12nak na siar asile a leh salnak, Pathian a biak ve salnak, a lehrul, Pathian kha a rak sawnnak kha ziang a si ti le cu cang 12 na siar asile na hmuh thei dingmi cu ziang si ti le kha, Bawipa, na mithmai, na hmin in ka lo thei i ti, ka mithmuh ah zaangfahnak na co i ti fawn a ti, cang 12 cemnak ah khan. Cun a lai cia ah na siar dingmi ah cun, khatiin ka lo thei i ti, feh aw i ti fawn si, asinain tunah zo na thlah ding ti le i sim fawn lo ti kha cang 12 a lai cia ah nan hmu ding. Ziang a ti, hi mipi pawl hi hruai so aw i ti, cun ka hnenah zo na run thlah ding ti i sim fawn lo. Moses in hinah ka hnenah zo na thlah ding ti le i sim fawn lo ti Pathian a sawn letnak kha a ngaite cun Moses in a thei maw? A thei tuk e. Cang 2, 33 cang 2nak ih Moses, 32 cang 2nak kan hmuhmi hi Pathian in zo dang si lo, Moses a simmi si. Asile Moses in ziang ruangah ka hmaiah zohman na thlah ding ti le ka thei fawn si lo, i sim fawn si lo, a ti le sal a si pei. Ziang dang a si lo. Hitawkah Moses a fiangmi cu, Bawipa, tunah vancungmi na thlah ding na ti ko nain, tunah cun a hlan ih vancungmi na hman vekin hmang khal awla, tunah cun na lungawinak kha kan parah um nawn lo, na thin a hngeng ih pittawp in in siatsuah thlum lo, thinheng takin na timi a si ti kha Moses in a fiang ruangah cumi a vun fiang vekmi cu Moses hinah ka hmaiah zo a feh ding ti le na thlah fawn si lo a timi umzia cu ziang a si ti le cu, hinah ah vancungmi hman thlah awla nangmah ih thinngennak thaw cun na telpi cuang lo cun vancungmi khal hi zianghman an si lo, na hman menmi hmanrua men an si ti hi Moses in a fiang ruangah Pathian kha nangmah lo in ka feh ngam lo ti a dil thlauhthlauh salnak kan hmuh theinak si cang 12nak ah. Curuangah Pathian aunak cu ka hnenah zo na run thlah ding ti le i sim fawn lo. Vancungmi ka thlah ding cang 33 cang 2nak ah tiawk a ti ko nain hitawkah Moses cun vancungmi lawng cu a tawk lo. Ziangah a fiangmi cu kan parah thinheng zo, na lungawinak si kan ṭul, nangmah na lungawi cun hi kan khualtlawnnak a tluang ding, na lungawi lo, na thinheng vancungmi thlah kho lo, cuih vancungmi thaw cun kan thlen tumnak, nangmah in fehter tumnak kan thleng cuang lo ding ti hi Moses in a fiang tuk ruangah Pathian kha a dil salnak kha na thlahmi le a um fawn si lo tinak si. A pehsalmi ciah kha tuizan ih kan hmaiah ziang a thleng ding ti kan theih lo ruangih kan feh ngam lonak a simi ciah kha kan vun hmu ding. Cutikah Moses in cang 13nak kan vun zoh ciah in kan hmuh theimi cu Moses in thluasuah siar a thiam ih a hmuh fiangmi cu hi thla li sungah hin Pathian ih hruainak ruangah cu pawl hmuahhmuah kha kan rak tan thluh, kan rak neh thluh zo ih hi hmun kan thleng zo ti kha a fiang tuk ruangah a run pehmi cu cuih ruangah a ti cang 13nak ahcun tu ah zaangfah tein na mithmuh ah zaangfahnak ka co a si ahcun ka lo theih theinak dingah a pakhatnak a cang 13nak ah a run dilmi cu ka lo theih theinak dingah Bawipa tunah ka lo tep zo, na ṭhat zia hi thla thum thla li sungah hin nangmah ih umpinak ih a hlawk zia le a thuk zia le a manhlat zia hi na fapa kei in ka tep ngah zo ruangah tuih ka tep ngahmi cu ka siar thiam zo ruangah tunah hin thil dang hmuahhmuah nakin nangmah hi lo theih sinsin, thuk sinsin, kau sinsin ih lo theih hi ka duh a si tiin Moses ih a aunak si cang 13nak ah. Cun a duh tawk lo, a tanglaimi a thei bet, a siar thiam lawng si lo, a liam zomi thla thum thla li a hruainak kha a siar thiam ih Pathian ka lo thei duh sinsin a timi lawng kha Moses ih nun ih kan hmuhmi lawng si lo, a um bem ziang si le cu tunah thla li lawng a si lai, thla li hrawng lawng a si lai. Kum ziang maw zat a tang lai ti kha Moses a theih ruangah a peh betmi cu na lamzin i run hmuh aw Bawipa a ti si. Hallelujah. Hitawk a pehmi cu ziang a si ti le kha ka lo theih theinak dingah a ti pakhatnak, pahnihnak ahcun zaangfahnak ka co theinak dingah tuah na lamzin i hmuh aw Bawipa, na lamzin i hmuh aw. Ziang ruangah maw? Moses hin kan hmailam ah hin ziang a thleng ding ti hi ka thei lo. Curuangah Bawipa nangmah ih lamzin i hmuh in i fehpi hramhram aw, ka feh ngam cuang lo. Ziangahtile na tel lo cun hi mipi pawl cu na theih si. Na tel lo cun kan hmailam ah hin kan va thi thluh mai ding. Na tel lo cun kan hmailam ah hin kan feh tumnak hmuahhmuah tla hi lamzin a pit thluh ding a si Bawipa ti hi Moses in a nun ih a fiang em em. Thluasuah a liam zomi thla li sung ih thluasuah siar thiamtu lawng si loin, cuih thluasuah a siar thiamnak ih Pathian thuk sinsin theih duhtu Moses lawng si loin, a ra lai dingmi caan a theih lomi tiang hrangah Pathian kha na lamzin Bawipa i hmuh hramhram aw, na lamzin lo cun ka feh ngam lo, na lamzin lawnglawng in kan zawh ding, kan lamtluang ding, kan feh ngam ding ti hi Pathian fa Moses ih a tang laimi caan hmuahhmuah hmang ding ih a au aw si. Pathian fate pawl tuih zan ah Kum 2025, ni 365 Pathian in lam in hruai. Cumi ah Moses vekin thluasuah kan siar thiamtu maw siar thiam lotu cu kan si. Thluasuah siar thiamtu kan si ahcun cuih kum 2025 ah Pathian ih a lo thluasuah zia kha na vun ruat sal ih Moses vek na theih fiang ih na hmuh ngah taktak cun thil dang hmuahhmuah hnakin Pathian duh sinsinnak le Pathian theih duh sinsinnak nun hi na nei ding, ka nei dingmi si. Cucu kan au aw ding khal a si kum 2026 ah. Cumi lawng a tawk lo, tunah Pathian kum thar sungah in luhter taktak, ni thum tiang hman kan thleng, tunah ni thum kan thleng zo, 365, 360 le ti lai a tang lai. Himi lamzin a tang laimi ah teh Moses vekin thluasuah siar thiamtu lawng si lo, Moses vek thotho in, aw, a tangmi hi zat sungah in Bawipa nangmah thotho in na lamzin in hmu aw, in fehpi aw, in fehpi lo cun zianghman ka si cuang lo, tiin a autu kan au aw, kum 2026 kan fehnak ding ih kan ṭong Pathian hnenih kan dilmi le kan au bikmi a si ding a si, Pathian faate pawl in Moses ih a tuahmi vekin maw? Ziang ruangah tile kan hmailam ah zohman kan thei lo si. Kum thar ah tampi plan tla kan nei ding, tumtahnak tla kan nei ding, Pathian hnenah promise kan tuahmi tla um ding, Pathian nangmah Tio, tampi tla kan dilmi a um ding, asinain cu pawl hmuahhmuah kha ziang a thleng ding thaisun ah ti zohman kan thei lo. Curuangah si lo sawm, Pathian hi rinsan ringring a ṭul, Pathian hi kawh ringring, Pathian thawn feh ringring a ṭul tio. Tuihsun ah kan nung men, thaisun ah thi theimi minute pakhat ah ziang a cang ding ti hi kan nunnak zohman a thei lomi kan si ruangah nang le kei hi Cutak ruangah Moses vekin a tangmi kum hi zat ah hin Pathian na lamzin i hmuh aw, na lamzin lawngah feh ka ngam, na lamzin lo ahcun kei cu ka thi mai ding, ka tlau mai ding, ka pial mai ding, na lamzin lo cu kei cu ka hlo mai ding ti hi Pathian faate pawl kum thar kan hmannak a tang laimi kan au aw si hram seh ti hi a pakhatnak ih Moses ih in khihhmuhmi si. A pahnihnak ah ziang ruangah kan feh vivo ngam lo? A pahnihnak cu Bawipa tel lo cun nang le kei hi zianghman kan si lo ruangah nang le kei hi kan feh vivo ngam lonak a si pahnihnak ah. Cucu khui ah kan hmu thei tile cang 12 le cang 15nak kan hmu kha. Hitawkah Pathian fa Moses in thluasuah a vun siar, thluasuah a siarmi sin Pathian theih sinsin a duhnak a vun lengter, Pathian a au, a duhnak a lengter lawng si lo, a tangmi lamzin ah ka hruai ngam cuang lo, ka feh ngam cuang lo, nangmah lo cun hi pawl ah i hruai aw, tiin Pathian kha thinlung takin Pathian ka lo fehpi ding, vancungmi lawng ka fehter ding a timi kha Moses in a vun reh, a vun sawnsalnak, Pathian thinlung tak a vun aunak kha Pathian in a run theih ve tein ziang kan hmu thei tile Pathian ih sannak kan run hmu cih si, cang 12nak, cang 14nak kan siar sile ziang a ti Pathian in. Cuih Pathian fa Moses cutluk ih Pathian a vun au tikah, ka feh ngam lo a vun ti tikah, hnangam thlak zetmi a biakmi Pathian hnen ihsin a co hngal a si. Cang 14nak ah ziang a run ti Pathian in, cutikah a ti Baibal in, anih in a ti, anih in ti cu Pathian maw? Pathian in ka lo umpi vivo ding ih colhnak ka lo pe ding a ti hngal a si Pathian in. Pathian faate pawl cuti vek ih Pathian kan au taktak ih Pathian hi kan rawn ih thluasuah kan siarmi a liam zomi thluasuah kan siar ih theih duh sinsinnak nun kan nei ih cuti vek ih Pathian hi kan au taktak ahcun kan Pathian a to men dah lo. Hallelujah. Pathian hi a to men dah lo. Moses hitawk ih a san hngal Pathian in ka lo umpi ding hnangam thlak ṭongkam hi a co vekin kan co vivo ding a si. Pathian ih telpinak kan ṭul. Curuangah Pathian ih hitawk ih a lehrulnak ih kan hmuh theimi ziang si tile cu, ka fapa Moses, tunah na nun ka lo thei zo. A liam zomi ka lo hruainak khal nang cu na thei thiam zo. Cu lawng hman si loin a tang laimi khalah keimah loin na feh ngam lo zia, na tel, na lamzin hi ziangti hman ih na tuah ngam lo zia, keimah rori ih au zia ka lo hmu zo ruangah tunah kha ka lo fehpi ding, colhnak ka lo pe ding, tiin Pathian in Moses kha a run sang hngal top si. Hnangam thlak em em ṭongkam, Pathian ṭongkam a thei hngal si. Asinain himi cia sin Pathian fa Moses cun zianghman ka si cuang lo, zianghman ka si lo ti a thei awk fian sinsin na. Cumi cia si Pathian faate pawl kan ṭulmi Pathian ih ka Pathian kan sung ih um taktak a, a nun taktak ahcun kan neih dingmi nun sinsin cu kei cu zianghman ka si lo ti nun si. Ziang ruangah maw? Pathian lawng hi kan ziangkim a si ruangah a si. Moses khan hitawk ah hin Pathian in ka lo umpi ding a ti ngaite cun hnangam thlak zet, hngal zet dinhmun ah um thei a si. Asinain Moses khan hitawk ah hin hngal zet le puar zet Pathian ka lo umpi zo i ti kei cu tiin hngal le puar thau in Moses hin caan a hmang maw, a nung maw, a nung lamlam lo. Himi ṭongkam Pathian ka lo umpi ding ti a theih sawn ah hin si, zianghman ka si lo ti hi a theih fiang sinsin ih cumi cia in ziang a run ṭong ti le cang 15nak ahcun, Bawipa, na tel lo cun, in telpinak a um vivo lo cun maw? ka hnenih na tel vivo lo ding a si ahcun, hitawk ihsin in hruai so hram hlah aw. Ziangah so cumi cu a ti? A ngaite cun Pathian in kha, Pathian in a ṭahnak aw, a aunak aw kha Pathian a sang ih cang 16nak, cang 14nak kan hmuh si lo sawm. Asinain ziangruangah Moses in cang 15nak hitiin a run ti, a theih fiang awkmi cu zianghman ka si lo. Zianghman ka si lo, Bawipa, zianghman ka si cuang lo. Pathian fate pawl, kannih kan nun cu Pathian kan neih, Pathian kan neih dektaknak ih kan nun cu zianghman kan si lo ti nun hi si. Ziangruangah maw? Tipil petu Johan khan Jesuh Khrih a hmuh ve tein ziang a nun ah a um? Kei cu ka ṭumsuk ding, anih a ṭhangso ding, cuih nun si. Kannih cu zianghman lo kan si. Kan thinlung hi, kan thinlung le kan nunnak hmuahhmuah ah hin kei cu Pathian lo cun zianghman lo ka si timi lawnglawng hi kan nun ih Pathian fate pawl ih kan neih a si le Pathian hi a sunglawi ih a ṭuan hna, a ṭuan vivo si. Curuangah Luk bung 5 cang 8 kan siar si le Piter ih nun in kan hmuh theimi cu ziang si ti le Luk bung 5 cang 8nak ah khin Piter kha zan nivar nga a rak vorh, a theihnak le a ti theihnak hmuah rak suah in a vorh ih zan nivar an kai lo. Cutikah Jesuh kha thu a zirh ṭheu hnu a lawng par a kai ih a thuknak va feh in Piter vun vorh sal aw a ti. Pathian tel hlan kan ti ding, Jesuh Khrih a telpi hlan, Jesuh Khrih a hnenih a um hlan, a telpi hlan ahcun Piter in a duh tawk in a rak vorh, zan nivar in a rak thai let kekkek ko nain Pathian Jesuh Khrih a hnenah lawng parah a vung to ih kha a thuknak a feh aw. Ai ti cu Piter khan ziang rak ti le, hitawk cu ka vorh zonak si. Asinain Bawipa na ti veng si ko seh ti a vun feh ih an vun vorh ngaingai cu nga kha, lawng hmanah tlem lo, hri hman cat zik khop in Piter khan a vun hmuh ciah khan si. Piter in a vun thei awk fehmi cu ziang si te cu Luk bung 5 cang 8nak ah Jesuh kehram ah kun in a bok ih a hnenah ziang a ti ti le, Bawipa, i fehsan hram aw. Ziangahtile kei misual ka si, zianghman ka si lo. A ngai ti cun Piter hin hi Jesuh Khrih a hnenih a rung tel hlan, hlawhtlinnak le thluasuahnak a ngah hlan ah hin Piter hin kei cu zianghman ka si lo ti a nei maw nei lo ti cu Baibal ah kan hmu lo nain a nei lo men thei, a thei aw lo. Zianghman ka si lo, zianghman a si lo ruangah a si lo sawm, a ngai ti cun nga hman a awk thei lo ih nga hman zan van a si lo nain a hmuh thei lo ti aw, zianghman a si lo ruangah a si lo sawm cumi kha. Asinain cumi kha a thinlung a nei hrih lo. Asinain a run neih ciahnak cu ziang si ti le cu Pathian a hnenih a rung tel ih nga a vun vorh ih Pathian telnak, Pathian bompinak ruangih a vun awh ciah tampi a hmuh ciah khan si. Pathian ih ṭhatnak a siar ciah, Pathian ih ṭongkam a theih ciah khan si. Piter in zianghman ka si lo, Bawipa, i tlansan aw. Pathian ih duhmi cu cumi a si. Pathian hmai ih hngal em em Pathian a duh lo. Pathian ih in duhmi cu tangdornak. Matthai bung 13 lamah cun puithiam Farasi le siahkhawngpa thla an cam tikah puithiam pa cun ziang a ti ti le cu, kei cu khi siahkhawngpa vekin ka nung lo, ṭhenhra ṭhenkhat ka lo pe, an ṭam ziang tiang thluah lo ka lo pe, porh aw em em Pathian au, asinain cuih hlawhhlang pa cun ziang a ti ti le, Bawipa, kei cu misual ka si, van hman zoh ngam loin a nun kha tangdornak thawn zianghman ka si lo ti nun a neih ve ciah khan si. Jesuh a timi cu zo in saw Pathian mithmai a co ti le cu hlawhhlang pa in a co ti a si. Curuangah Pathian hmaiah kannih Pathian fate pawl hi zianghman kan si lo zia kan theihnak hin si, Pathian hi kan nunah a phuang a sinsin ih thuk sinsin hna a ṭuan ih mangbangza kan nun ihsin a lengter ti aw. Cumi ciah kha Moses in ah hin cang 14, cang 15nak a pahnihnak ih a fiang em em mi, na tel lo cun zianghman ka si lo, hi a tang laimi lamtluan hi Bawipa, ka feh ngam lo a si, tiin a fiang awknak kha Pathian hnenih aunak kan hmu si. A netabiknak ah kan feh vo ngam lonak cu nang le kei Pathian fate pawl in Bawipa telpinak lawng hi nang le kei hin Pathian hmel a leng ruangah a si. Pathian fate kan sinak a leng theinak cu Pathian kan hnenih a telnak ruangah a si. Cumi kan ti ve tein Pathian tel loin kan nunnak hmangin Pathian a leng thei maw? A leng thei lo tinak a si. Curuangah hitawkah Moses hin a run relmi cu ziang a si ti le cang 16nak ahcun Bawipa a timi cu ziang a si, cang 16nak ah ziangahtile a ti Baibal in, kei le na mi pawl hin na mithmuh ah zaangfahnak kan co a si ti hitawkah hin ziangtin saw kan theih thei ding? Umzia cu nang le kei hin kan nun ihsin nangmah a lengzia midang ram, hnamdang le hmundang pawl in, aw, miphun fate an sinah an mak, an mangbangza thlak khi an va mak ve tiin theih theinak na zaangfahnak kan comi kan ei in siseh, ziangkim kan nunnak ah hin cumi kan co theinak le a leng theinak kha midang ih an hmuh theinak kha ziang a ti Moses in a pehmi ahcun kan hnenih in fehpinak hin a si lo maw si? A si tinak si. Kan hnenih in fehpinak khan si, Bawipa. Kan kiangkap ih ummi minung pawl in nangmah an lo hmuh ih nangmah an lo theih ih nangmah an lo thangṭhat. in telpinak ruangah khan si ziangkim kha kan rak pah tlang ngah ti kha Moses in a fiang tuk ruangah Pathian kha a vun thangṭhat ih cutiin Pathian a vun aunak kha kan hmu si. Pathian fate pawl kannih khal in kan nunnak ah hin, kan nunnak ah hin Pathian in kawhsan le in rundamsan cu kan nun ihsin amah lengsuak ding, amah ih tette ṭha si ding ih kawhkhawmmi kan si. Curuangah thim ihsin tleu ih kawhmi kan si. Cumi ah khan cuih amah ih mizia kan nun ih a leng theinak dingah le amah sunlawinak kan nun ih a leng vivo kum, hi kum thar sungah a leng vivo theinak dingah hin ziang kan ṭul ti le Pathian ih telpinak si nang le kei hin kan ṭul bikmi thil dang si lo. Pathian ih in telpi ciah hin si nang le kei hin kan kiangkap mi pawl in Pathian an hmuh thei ding. Pathian ih in telpi in umpinak hin si nang le kei hin Pathian midang in an thangṭhat thei ding. Cumi cu Pathian fate pawl ih kan ṭul bikmi. Cule Pathian fate pawl in Pathian ih umpinak, telpinak a fiangtu le a neitu cun khawvel mi vekin an nung nawn lo. Cucu khui ah kan hmu thei ti le cang 16 a cemnak ah khan kan hmu. Moses in ziang a ti ti le cu a peh bikmi curuangah a si lo, a si. Leitlun pumpi ih um minung hmuahhmuah hnen ihsin keimah le na mi pawl kan thiar filim awknak cu a ti si. Ha, hitawkah hin Pathian ih in telpi lawnglawng ah hin Moses ih a timi cu Pathian nangmah in telpi lawnglawng ah hin mikip in nangmah ih na cahnak kha an hmuh lawng si loin nangmah ih in telpinak hin si. Ziang a ti bet ti le cu khawvel mi pawl vek nung loin khawvel mi vek in an tuahmi vek tuah loin kannih hi na miphun sinak vek in kan feh thei. Tio, cumi umzia cu nangmah ih telpinak lo cun hi na mi Israel pawl cu khawvel mi pawl hnak hmanh an rauh sawn ding. Ziang ruangah maw? Tikha ton ve tein Bawipa an phun hngal. Ziang ruangah maw? Tipi ton ve tein Bawipa an phun hngal. A phunphun in Moses a um lo ve tein ziang an tuah, milem an tuah hngal. Bawipa nangmah na tel ruang ruangah si khawvel mi pawl lak ihsin kan thiar filim awk thei. Khawvel mi pawl vek kan nun kan hman lo ih thianghlim te ih kan nun theinak ding um sun cu nangmah ih telpinak thotho a si ti hi Moses ih au aw si. Pathian fate pawl hi kum thar kan hman vivonak dingah hin Pathian ih a duh bikmi cu a hrang ih nun thianghlim nun le a hrang ih nung ih a tette ṭha si midang kha thluasuah kanmah nun ihsin lengter ding si. Cumi kan nun ih a leng theinak dingah le cuih kan nun ih thianhlimnak zui in kan zawh vivo theinak dingah le khawvel mi bang lo ih kan nun hi Pathian hrang ih a thianhlim a ser awk theinak dingah cun nang le kei kan ṭul bikmi cu thil dang pakhat hmanh a si lo ih Pathian ih tuih a telpinak ruangih an rak comi vek kha si. Pathian ih in telpi a si ahcun kan hmaiah ziang thil khal thleng hman sehla, kan theihthiam lomi harsatnak zianghman khal thleng hman sehla, cuih Pathian ih in telpi phawt ahcun nang le kei in a tuar dan le a pahtlang dan kan thiam ding. Asinain cuih Pathian cu kan hnenah ziang siar loin a um pang in a duhduh in a feh pang ih Pathian ziang siar loin na nun a hmang pang a si ahcun cuih Pathian telnak lo cun nang cun Pathian fate si khal awla na tonmi harsatnak a rung tum sinsin, a kau sinsin, na theihthiam lomi a rung thlen tikah Pathian vuinak, midang vuinak, midang camnak ah a thleng mai ding. Hi kum thar a tangmi ah hin Bawipa Pathian fate pawl tuizan ah ka sawm awk duhmi cu Moses vekin Pathian hi sawm ringringtu kan si pei uh. Hna kan ṭuan zikah, hnaṭuan kan feh zikah, zing kan thawh tikah Bawipa in telpi aw, tuihsun ah na hmin sunlawinak kan nunnak a leng dingin. Tio, hi kum tluan ih kan nunnak ah hin Moses bangin nasa tein Pathian ih telpinak a autu, a sawmtu, a autu nun thawn hi kum thar hi kan mang vivo hram pei uh ti hi ka sawm awk duhmi si. A neta biaknak ahcun cuti vek ih Pathian a duh taktaktu le Pathian a autu le Pathian duhnak kekar duhtu pawl cu Pathian in ziangtik hmanah a hngilh dah lo ih an tumtahmi le an beiseimi hnak ṭha sawn Pathian a hruai si. Cucu khui ah kan hmu ti le a neta biaknak cang 17nak khan kan hmu. Ziang a ti ti le Bawipa in kha na ṭongmi ka thei zo, na dilmi ka thei zo, ka lo tuahsak ding, na sim vekin hi thil khal ka tuah ding ti kha Pathian a run ti hngal si. Pathian duh taktaktu Pathian fate pawl cu Pathian in in thlahthlam dah lo. Hi kum a tang laimi kan hman dingmi kum thar sungah hin Moses bangin Bawipa na tel lo cun kei hi ka hmailam ah ziang a thleng ding ti ka thei lo. Bawipa na tel lo cun kei hi zianghman tuah theimi ka nei lo, zianghman ka si lo. Bawipa na telpinak ruang lawng ruang hin si kei hin nun thianghlim lamzin ka zawh thei ih, khawvel mi pawl nun lak ihsin ka thiar fihlim awk thei ih, nangmah ih telpinak lawnglawng in si testimony ṭha ka ngan thei ih, ka nun in na nun a leng thei ding ti hi kan au taktak ih, kan dil taktak ih, nitin in kan thinlung in Pathian kan sawm ringring a si ahcun Pathian in hitawk ih Moses a sim vek cang 17nak cia vek hin Pathian hin in thlahthlam dah lo ding si. Hallelujah! Pathian in in hruai vivo ding si. Cuih a telpinak thaw cun ziang vekin kan hmaiah thil rung thleng hman sehla, Joseph ih a tonmi vek thil khal thleng hmansehla, Daniel le rualpi pawl ih an tonmi vek khal rung thleng hmansehla, Pathian a tel phawt cun meilipi sung khal nuam kan ti kha si lo sawm. Curuangah kan ṭul bikmi cumi si zumtu pawl, hi kum 2026 ah hin kan hmailam ah hin kan Bawipa tla a duh taktak a ra thei, kan thei lo, kan thei lomi bet cu ziangtikah khal kan nun hi a liam ding ti kan thei lo. Curuangah kan nun ah ziang thil kan tonmi paoh ih kan theihthiam ih lungawi thlepthlep le hnangam thlepthlep Pathian hi phun lo te amai duhdan ih kan feh in vau theinak dingah cun nang le kei Pathian fate hin Pathian hi si kan ṭul bik. Cuih Pathian ih telpinak umpinak cu kum thar hi a tang laimi hmuahhmuah kan hmannak sungah Pathian in kan zate parah a tek in thlengter vivo hram seh. Pathian thu kan relmi Pathian thluasuah in peksak hram seh. Amen. Amen. Asile thlacamnak kha